No niin, ratas, näet, tänaseks lõunaks on serveeritud siin erinevad kiivrid. Ja sina suures rattaspetsine peaksid ju teadma, mis kiivrit, mis rattaga kanda võib. Ja vali välja, kas siit üldse võib kõikide kiivritega rattaga sõita. Ma arvan, et see vist on see kiiver, millega peaks vist trikirattaga sõitma. Et vaata, ta kaitseb nagu igalt poolt vist külgedelt eest ja tagant ka, aga... No ma arvan, et sellega võib küll rattaga sõita. Selge. Sellega võib rattaga sõita. Sellega võib ka rattaga, aga see vist on lastekiiver, see on selline väiksem. Mm-hmm. Nii et see mulle vist pähe ei lähe. Sellega vist võib ka rattaga sõita, mulle tundub. See on vist mootorrattakiiver. Aga kas sellega võib sõita rattaga? See on raske küll, aga samas ju tegelikult ma arvan küll, et võib. Kui sa rihma korralikult kinni paned. Aga sellega? Sellel on ka ju nagu rihm all. Jah. No ma arvan, et sellega võib ka põhimõtteliselt. Selge, aga sellega siin? Sellega vist küll ei või. Miks? Sellepärast, et siin ei ole rihma, siin ei ole mingit pehmendusi sees ja no kui sa kukud, siis ta lihtsalt kukub sul peast ära. Mm-hmm. Aga see siin? Sellega ka ei või, sest et see on... See ei ole kiiver, see on mingisugune papist selline butafoor, nii et ma arvan, et sellega kindlasti ei või. Mis selle peakattega on? No, see võibolla näeb peas efektne ja äge välja, aga lapselega kindlasti sõita ei võiks, sest et see ei kaitse mitte millegi eest. Kiivrite restoran on endiselt avatud ja meie järgmisteks külalisteks ongi Maanteeametist Vitali ja rattapoest Maanus. Rääkida rattakiivritest, siis mille järgi neid rattakiivreid üldse poes valida? Mis tegurid sinna juurde tulevad? Rahakott, vanus kindlasti ja stiil nii-öelda? No ongi, et kiivrid jagunevad üldiselt kolmes gruppis, nagu on naised, mehed ja lapsed. Mm-hmm. Ja samamoodi ongi, et neid saab valida täpselt selle pea suurusele. Et igas kiivris, siin näiteks ka täiskasvanute kiivris või siis lastekiivris, on siin tavaliselt sisse nagu need mõõdud kirja pandud, et seda nagu lihtne kontrollida ja proovida ja üldiselt on tänapäeval kiivritel see reguleerimisvõimalus nagu suht mugavaks tehtud. Mm-hmm. Et siin ei pea lapsevanemad nagu väga kartma, et järgmine aasta on laps kohe välja kasvanud kiivrist, yeah. Et saab juurde reguleerida. Võtame siis minu katseeneseks ja proovime selle kiivriga. See on vist minu peal umbes paras. Kas ma panen ta pähe ja siis ise vaatad alguses, jah? Põhimõtteliselt küll, jah. Nii, praegu ta loksub, eks ole, aga ma tunnen vähemalt seda, et mu pea on siin sügavalt sees. Nii, kas tunned, et on ta paras ikka? Jaa. Selles suhtes, et... Jaa. Et just sinule mõeldud. Jaa. Kui me natuke veel reguleerime. Jah. Jah, tegelikult see kiiver praegu liigub tegelikult väga lihtsalt, et kui mingi kukkumine või löök on, siis ta lendab sul kohe minema ja tuleb see plaksti Harry Potteri märk otsa ette. Ja tegelikult kiivrit saab hästi reguleerida kolme astmärki. Esimene aste on panna niimoodi reguleerimisnupust, kas nad on siis keeratavad või üks ta puhamis süsteemiga kokku lükatavad. Et kõigepealt paned niimoodi paika, et kiiver jääb lahti sealt niimoodi ilma rihmadeta, et ta raputab pead, et ta maha ei kuku. Mm-hmm. No praegu vist on niimoodi umbes. Siis järgmise astmena ongi, et parematel kiivritel või ühtsime on sellised aasad, millega saab hästi kinni panna. Et ongi põhiline, et tekitada nendega kõrva alla sõike kolm nurk. Miks põhjusel ongi, et siis kui kõrva pealt kuskilt jookseb või niimoodi, siis pikka kasutamise pealt hakkab hõõruma. Ja kolmas aste on lõualt kinni panna, üks sükkene pöidlasuurane ruum jätta vahele, et kui ta nagu niimoodi liigutab peaga edasi tagasi, ta hakkab pooma. Kui nüüd vaatad hoovitus, kus lapsed on, siis tihti peal on see pooleldi kuklas, ka eriti BMX-i venad, et kuskil rulaparkides sõidavad, siis kuklased nagu moe pärast, aga tegelikult, noh. Seal on see kukkumisoht nagu sisse kirjutatud seal trikki ja seda hullem on see tulemus. No nüüd ma vähemalt tean, kuidas kiivrit õieti pähe panna. Ja milleks meil seda kiivrit üldse vaja läheb? Selle jaoks on olemas Vitalil üks katse. Nüüd üritan näidata siis selle katse, mis juhtub, et ütleme inimese peaga, kui tõesti ta ei kasuta seda jalgratturi kiivrit. Et selle jaoks me võtame sellise lihtsa asja nagu muna. Selle jaoks, et jällegi näha, mis juhtub siis, kui me kasutame jalgratturi kiivrit, võtan ma sellise nii-öelda testikiivri. Paneme siia nii-öelda vahele siis selle muna või nii-öelda siis pea.
Nii, vaatame siis selle muna, mis siin sees oli. Eks siis on täiesti terve. Praegu aega midagi ei ole. Eks siis samamoodi kaitseb jalgratturi kiiver teie pead ja teie pea jääb terveks.